Tub Muas, ces koj quaj yeej twb ces tsum tau lawm os, kuv tsis ua lawm os. Tub Muas, koj ua dab tsi os? Paj Kub, kuv kho tsob taum no mus txwv tawm 30 na. Kuv hais dab tsi koj puas tau Tub Muas? Tau kawg mas, hais tsis hais mas. Cas koj twb txhum, niag tsis quav niag koj los niag koj tsi, puas koj thov kuv yam dab tsi? Tub Muas, kuv tias ntawm lub zos no yog poj niam laus li kuv no, lawv puav leej coj mus ua plaub hau ua plaub muag plaub ntsws tag, mus yuav khaub ncaws tshiab tag tsis rau lawm. Kuv tias kuv hais koj, koj coj kuv mus ua thiab na Tub Muas. Twb laus tas ua los tsis li zoo, Paj Kub, tsis tas tas ua li os. Lub neej txom nyem lub, tsis tas tas ua li os. Ua los tsis li ua cas zoo os. Koj mus pib luag tej, cov lub neej dab tsi na, luag muaj nyiaj xwb. Tub Muas, txawm yog laus laus luag tej, zej zog no luag twb coj luag tej poj niam mus ua tag zoo nkauj lawm no, txawm yog laus laus ces mus ua kom hluas thiab kom zoo nkauj tuaj. Hluas hluas thiab zoo nkauj, ua tsis paub tej no, ntuas tas liab pob tsuas no thiab tej no na, koj tsis hlub kuv cas, koj mus ua zoo nkauj kuv phim koj yas koj li. Tub Muas, yog tias koj tsis hlub kuv li os. Tub Muas, ces koj quaj yeej twb ces tsum tau lawm os, kuv tsis ua lawm os. Yes. Koj txiv, xyoo no twb txog 30 lawm, koj yuav coj kuv mus dhia lub tshav pob twg na? Ha, koj hais tsis no. Kuv hais tias xyoo no twb txog 30 lawm, koj yuav coj kuv mus dhia lub tshav pob twg? Koj tias no 30 tag mus luaj daim teb twg? Koj txiv, koj tsis xav coj kuv mus, koj tsab lag ntses tsis hnov lus puas yog? Kuv twb hnov koj hais meej meej li ntag xav xav. Kuv hais tias xyoo no txog 30 koj yuav coj kuv mus dhia lub tshav pob twg? No 30 tag, qhov twg twb tsis muaj teb, ib nus nus ntaub saib puas tau ib qhov teb twg saib puas muaj ib qhov ib luaj xwb os koj niam. Tej txiv neej coj yus mus mas txhob txwm tsab. Na, kuv mus dhia tau ib rau paj rau koj, me nyuam qhuav mus dhia los ib ntsis kuv ua txuj mus hauv tsev. Koj txiv, cas koj sib nyob li ko koj tsis paub hauj lwm ne? Paub lwm dab tsi na, pab tau khoom ib chim mus luaj teb xwb koj niam. Tsis yog li koj hais ko na, koj puas paub hnub no dab tsi hnub na? Hnub 14 2 hlis ntuj na koj niam. 14 hlis ntuj ua cas luag tej twb mus yuav paj rau luag tej poj niam tag, twb txog Valentine koj twb tsis mus yuav paj los rau kuv na? Na, peb paj no kuv nyuam qhuav mus dhia tau los, muab rau koj tuav, kuv mus hauv tsev ib ntsis kuv ua txuj mus hauv tsev koj hu kuv tawm rau koj mam muab rau kuv os. Kuv mus hauv tsev ib ntsis kuv ua txuj mus hauv tsev koj hu kuv tawm rau koj mam muab rau kuv os. Ua li os, cas nyuaj luaj na. Koj niam, koj nraum koj hais tsis koj, koj niam. Koj niam, koj nraum koj hais tsis koj. Koj muaj dab tsi hais kuv koj txiv? Koj txiv, hnub no yog dab tsi hnub na? Hnub Valentine koj niam. Ub, koj txiv, cas hnub no hnub Valentine koj muab ib tais rau paj kuv cas kuv zoo siab kawg li os koj txiv, cas koj paub kuv lub siab luaj na los? Zoo siab tiag tiag li os lawv. Zoo siab tiag tiag li lauj. Hnub no kuv tus txiv muab ib rau paj rau kuv mas kuv zoo siab tiag tiag li. Tej paj no tsw qab kawg li os lawv. Zoo siab tshaj plaws li os. Rau paj no tsw qab tiag tiag li os lawv. Yus tus txiv mas paub yus siab tiag tiag li lauj. Tsis muaj ib qho dab tsi paub tau tej paj no li lauj lawv. Zoo siab tiag tiag li lauj. Tej paj no tsw qab tshaj plaws li lauj. Tej paj no mas tsw qab tshaj plaws li. Muaj tau nrog li koj niam. Tsis kuv tsis hnov li os. Muaj tau nrog li kuv mus pw ib pliag, tau zoo li kuv mam tuaj mam tham koj niam. Koj niam koj paj ntaub los? Ua cas twb pom luag paj ntawb los tseem nug li ko na. Koj txiv, koj puas mus saib saum Facebook saum TikTok na? Cas kuv mus saib saud mas luag tus hlub ces luag muaj muaj hmoo luag muab paj muab yam ub yam no rau luag tus hlub. Es yus ces yus twb tsis muaj hmoo no twb tsis muaj neeg muab rau yus. Nej ntawm khoom tshab tej ko na koj niam, tau peb hnub los mov twb tsis poob plab os, txhob hais tej ko no ntau mob taub hau koj niam. Koj txiv, yus mus nce los saum Facebook TikTok ces niam qhov twg twb tawm qhov ntawd lawm ne. Koj txiv, ntev ntev thiaj muaj ib zaug no kuv thov koj mus yuav ib lub paj rau kuv os, lawv cov niam tsev lawv twb mus yuav rau lawm, seb kom kuv puas xws li lawv tej niam tsev thiab kuv yuav tsis txaj muag mas los. Muaj taub hau no li koj niam, koj tsis kuv tsis hnov li os. Muaj taub hau no li koj niam, koj tsis kuv tsis hnov li os. Muaj taub hau kuv mus pw ib pliag, tau zoo ces kuv mam tuaj mam tham koj niam. Ntsej muag laus niam ko, muaj qhov ntsej ntsaws los niam ua twb tsab hais tias tsis hnov. Los kiag txhob tau tau ncauj os. Los kiag mus. Yes. Paj Kub, koj nyob tsev los? Tub Fuas, koj lub qhov ncauj tsis hnov lus los? Kuv twb hais rau koj tias kom koj txhob tag kis tag hmo tuaj ntsib kuv no sav. Es koj tsis hnov lus los? Koj tsis muaj hom phiaj los? Koj tsis muaj hom phiaj mus nrhiav noj nrhiav haus los? Mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los? Yog koj mus nrhiav nyiaj txiag coj los yoos ces no yog ib qho zoo dua, koj niaj hnub tuaj ntsib kuv, koj tsis paub mus khwv noj khwv haus li tas. Paj Kub, twb sib tsaug zoo, cas hnub no koj hais cov lus yav tag npaum kuv, yog koj twb xav thoob ces kuv mus kuv tsis tuaj. Paj Kub, qhia rau koj paub tias muaj peb caug tais kuv nrog nraim koj na Paj Kub. Tub Fuas, txhob maj mus tos kuv hais koj tso no. Hauv ntaub ntawv thiab hauv txoj kev kawm ces nws muaj li ntawd, tiam sis saum no nws txoj kev hlub ces tsis muaj li ntawd, koj twb tuaj ces lawv mus tsev os. Hauv ntaub ntawv thiab hauv txoj kev kawm ces nws muaj li ntawd, tiam sis saum no nws txoj kev hlub ces tsis muaj li ntawd, koj twb tuaj ces lawv mus tsev os. Tsis kam, ib tug neeg txom txom nyem kuv no, kom koj niam koj txiv cem os, thiab tsis tas ntawd tom tsev muaj hauj lwm os, koj maj mus tom tsev os. Los kiag txhob tau tau ncauj os. Los kiag mus. Los kiag mus. Yes. Koj ntshai tsam koj txaj muag lawm no los koj sim ntsia kuv seb kuv yuav koom hnia seb. Koj txiv, koj tsis xav tsis na? Kuv xav tias no peb caug tag ib mus pw pem teb, luaj teb pob kws pem teb na koj niam. Koj txiv, cas xav tsis ntau luaj koj txiv, kuv hais tsis koj. Hais tsis hais mas. Koj txiv, kuv tias cas kuv cov plaub no dawb dawb no, koj coj twb txog 30 lawm, luag tej poj niam luag twb coj mus ua plaub hau tas lawm, koj coj kuv wb mus muab kuv cov plaub hau no lawv pleev kom dub zog na. Koj tsis pom kuv cov dawb no, koj cov dawb xwb cas kuv cov dawb na. Koj tsis pom kuv cov dawb no, koj cov dawb xwb cas kuv cov dawb na. Koj txiv, kuv hais dab tsi koj puas tau? Dab tsi hais mas. Kuv hais tias yuav txog 30 lawm, kuv cov kaus hniav kab no no, koj coj kuv mus ntsia kuv cov kaus hniav na, nyob tsam kuv mus txog tom tshav pob ces lawv tsis tau luag ntsia kuv os, kuv luag luag ces lawv tsis tau luag ntsia kuv na koj txiv. Koj ntshai tsam koj txaj muag lawm no los koj sim ntsia kuv seb kuv yuav koom hnia seb. Koj tsis pom kuv cov kaus hniav qhov rooj qheb lug los? Kav tsij npaj nyiaj kaj ntug ib mus kuv cov kaus hniav lawm. Me tub, koj yuav poj niam ces koj yuav koj, hab koj tias koj yuav poj niam, twb nyuam qhuav hlob qab hau tsis paub yuav poj niam dab tsi. Koj tiag, cas wb txom nyem luaj, luag tej twb noj peb caug zom zaws, wb twb tsis muaj dab tsi npaj nrog luag noj peb caug li, wb nyob khab nyob khuav xwb os koj txiv. Koj paub seb os me koj niam, lwm xyoo los sib sib khwb, seb puas muaj ua peb caug noj koj niam. Niam txiv, neb tseem tab tom tham dab tsi na? Kuv muaj lus nrog neb tham. Me tub, koj txiv wb tseem sab sab hais tias peb txom txom nyem ces ntshe xyoo no peb tsis muaj peb caug nrog luag noj na has. Niam txiv, kuv hais tias noj peb caug tag poj niam yuav yuav kuv na. Os txiv, kuv yuav yuav poj niam na has. Niam txiv, kuv hais tias noj peb caug tag poj niam yuav yuav kuv na. Os txiv, kuv yuav yuav poj niam na has. Me tub, koj yuav poj niam ces koj yuav koj, hab koj tias koj yuav poj niam, twb nyuam qhuav hlob qab hau tsis paub yuav poj niam dab tsi. Pob tw tog twm twb paub hais tias yuav poj niam, koj tsis pom koj niam sab sab laj tias twb muaj peb caug noj no tseem txhob yuav poj niam dab tsi na, me tub. Txiv, koj hais tias quav tsw tog twg tuaj kuv twb tsis paub. Hnub ib koj mus txaus ntxas kuv twb hnov tshwm tshwm tuaj na. Me tub, tab qub ntawd kuv tsis tau tso, ntshe koj niam xwb os. Me tub, tab qub ntawd kuv tsis tau tso, ntshe koj niam xwb os. Yus tso yus xwb os, yus muab viab lug. Ne ne, hais mas los kuv paub tag tias neb ces kuv yuav poj niam niam thiab txiv. Koj xyuas tias na koj txiv, tam koj mas koj tso quav na, tub yuav nyab los mas. Tuaj qhaib tuaj muag kuv no kuv txob ntxhov mo xwb, cas tu siab los kuv twb vam tias neb, kuv nrog nej noj nqaij no ces nej tsis hu kuv. Puas nej puas nyob tsev os? Nyob os, koj tuaj los me tub? Me txiv, kom koj mus nrog peb noj peb caug. Ua li os, kuv tos ntsoov lo lus ua xwb ntag me tub, kuv mam tuaj. Hais tsis me tub. Kuv hais pog kuv tsis hais koj. Zoo tias hu noj peb caug lub sav. Me txiv, kom kuv pog kuv tsis hu koj. Cas nej hu nej pog tsis tseg kuv na, kuv tsis yog nej yog. Nej tuaj qhaib tuaj muag kuv no kuv txob ntxhov mo xwb, cas tu siab los kuv twb vam tias neb, kuv nrog nej noj nqaij no ces nej tsis hu kuv. Me tub, tsev mas yog. Koj txiv, es kuv mus lawm ces koj zov tsev los mas. Tsis tau, mus nqaij li os. Mus thiab. Yog koj txhob quaj quaj, tsam lwm xyoo kuv tsis kav tuaj hu pog. Cas neb cais kuv na, kuv tsis yog nej yawg cas na, neb tuaj npua cas neb tsis hu kuv na. Tu siab tiag, kuv noj kuv txob ntxhov mo xwb. Mus cas na nws yawg, nyob kom kuv mus ces kuv mus xwb, koj zov tsev los mas. Kuv mus thiab, koj txawj noj xwb cas. Txhob li ko, cas cov yuav tsis, xyoo cov yuav tsis kav tuaj hu kuv lawm os. Koj txiv, koj muaj kev nyuaj siab ces cas tau ob hnub no koj yuav chim luaj na los? Twb yog lub peb caug twb los ti lawm, thiab tsis tas ntawd lub Valentine twb los txog thiab, kuv nyuaj siab no koj niam, tsis muaj ib yam dab tsi tseem ceeb pub koj li os. Koj txiv, koj sim mus xav dab tsi ntau luaj na, xav dab tsi ntau luaj mob taub hau dhau lawm os. Tsuas muaj koj thiab kuv wb tseem nyob khov kho, muaj dag muaj zog nyob luag ntxhi ces kuv twb zoo siab tsis txawj tag lawm os koj txiv. Koj niam, rau koj txawj xav li ko ces kuv zoo siab lawm os. Ib tsoom neeg txom txom nyem kuv ces tos nroo koj lo lus ko xwb os, tsis muaj ib yam dab tsi rau koj li os koj niam. Koj txiv, txawm wb txom txom nyem los tsis ua li cas li os, tsuas yog wb txawj sib hlub ces zoo kawg li lawm os. Txij hnub no mus rau tod wb mam rau rau siab khwv kom wb lub neej thiaj caum cuag luag nawb. Ua li os koj niam, luag tej laus sib piv luag tias qab mob ces muag ncauj, lo lus muag siab. Koj hais tau tsoom kuv siab, kuv zoo siab kawg nkaus li koj niam.